Saa^lo^morn Nzung nyei Nzung, 280 wuov pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv. Da'6 zaang da'1 yiemc gorngv zuangx sieqv. O yiem zuangx sieqv mbu'ndongx gauh nzueic jiex nyei sieqv aah! Meih hnamv nyei dorn mingh haaix mi'aqv? Meih hnamv nyei dorn mingh haaix bung? Yie mbuo cingx daaih haih caux jienv meih mingh lorz ninh. Sieqv. Da'2 yiemc. Yie hnamv nyei mienh njiec taux ninh nyei huingx, taux zuangx ndaang nyei ga'naaiv nyei hui, hun, weic yiem huingx gu'nyuoz bungx ninh nyei ba'gi yungh guanh, yaac gaeqv baeqc horqc biangh. Da'3 yiemc. Yie benx yie hnamv nyei mienh nyei buonc, ninh yaac benx yie nyei. Ninh yiem baeqc horqc biangh mbu'ndongx bungx ninh nyei ba'gi yungh guanh. Dorn. Da'4 yiemc. Yie hnamv nyei sieqv aah! Meih nzueic hnangv Ti^laa^saa Zingh yaac hnangv Ye^lu^saa^lem nzueic. Kuh mangc ndongc cie jienv geh yiem baeng guanh gu'nguaaic. Da'5 yiemc. Tov huin m'zing mangc ganh bung, maiv dungx mangc yie. Weic zuqc meih nyei m'zing bun yie hnyouv lunc nzengc. Meih nyei mba'biei hnangv yietc guanh yungh njiec Gi^le^aatc Mbong nyei mbaiv. Da'6 yiemc. Meih nyei nyaah hnangv coqv hoqc nzaaux liuz nyei ba'gi yungh nyeiz baeqc, yietc zungv benx yietc sung yietc doix, yaac maiv caa yietc norm. Da'7 yiemc. Meih nyei kamx-bui hnangv i maengx ziqc liouh biouv. Yiem meih nyei mbiorngz hmien ndie gu'nyuoz. Da'8 yiemc. Maaih 60 dauh hungh maac, 30 dauh jaav-zeih-auv, yaac maaih saauv maiv hingh nyei sieqv. Da'9 yiemc. Yie nyei baeqc gopv, yie dunh yunh nyei mienh, kungx maaih naaiv deix, naaiv nduov dauh se ninh nyei maa nyei ndoqc sieqv, dongh yungz ninh daaih gauh hnamv jiex nyei sieqv. Zuangx sieqv buatc ziouc gorngv, Ninh maaih orn-lorqc, hungh maac caux jaav-zeih-auv yaac ceng ninh. Mangc cuotv ga'nyiec buatc hnangv lungh ndorm nziouv nyei njang. Naaiv dauh se haaix dauh? Ninh nzueic hnangv hlaax njang, hnangv mba'hnoi kuh mangc ndongc cie jienv geh yiem baengh guanh gu'nguaaic. Yie njiec taux an maan ndiangx nyei huingx oix mangc yiem wuov norm nyei ndiangx caux miev nyiemz, oix mangc gaax a'ngunc hmei beqc butv biangh nyueiz fai maiv butv. Ziqc liouh ndiangx nqoi biangh fai maiv nqoi. 12 yiemc. Yie maiv gorqv-jaang nyei ziangh hoc, yie nyei hnyouv hnangv maaih hnangv mbiouh mingh caux zoux hlo nyei mienh zueiz jienv maaz-cie. Zuangx sieqv, 13 yiemc. Nzuonx daaih, nzuonx daaih, Su^lem Sieqv aah! Nzuonx daaih, nzuonx daaih weic bun yie mbuo duqv mangc meih. Sieqv, meih mbuo weic haaix diuc oix mangc Su^lem Sieqv hnangv mangc yie yiem i liouh mienh mbu'ndongx cangx heix? Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov longc meih mbuo hnyouv qaqv oc, tengx jienv yie oc. Laanh mbuox jiex laanh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.